Бзита, хвду ззыгӏбало ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Сынчӏва Кавказ айсра алгыщтара 157 сквша ахъыцӏтӏ. Ауи амш йадахӏвуата акытква рпны йакӏвшатӏ айззараква. Черкес къала йаныргӏалу Кавказ айсра йаладзыз ауагӏахъаква йырзынарху асин адзхъагьи йакӏвшатӏ аджьабагӏа мшы. Айззара йалан адинкъвгагӏвчва, аправительства анхагӏвчва, адепутатква, Къарча-Черкес ауагӏахъаква рыжвлара адкӏылараква рунашващпагӏвчва ргӏащтийыгӏвчва, хӏреспублика абзазагӏвчва. Ставрополь край йгьи Къарча-Черкес айфанд хъада Бердиев Исмаиль йгӏачважвара апны сквш 107 щтахьла уытхъахта ауагӏа гӏазлысыз арыцхӏагӏа ауи апшу амш квайчӏваква зынгьи йгӏанымшахрыныс гӏайхӏватӏ йгьи Кавказ айсра йаладзыз зымгӏва рыхъазла йгӏайззазтӏ хӏва гӏадирахвтӏ. Айззара апны дгӏачважватӏ Къарча-Черкес аправительства председатель Уаз Аслан. Участники митинга, сегодня для жителей нашей республики особый день. Ежегодно 21 мая представители всех народов нашей республики собираются вместе, чтобы отдать дань памяти жертвам Кавказской войны, одной из самых продолжительных, драматичных и кровопролитных войн в истории человечества. Для сотен тысяч людей военные действия на Северном Кавказе и Причерноморье оказались трагическими и роковыми. Вынужденный массовый исход коренного населения Северного Кавказа стал поистине всенародной трагедией. События 60-х годов XIX века до сих пор отзываются болью в наших сердцах. Народы Северного Кавказа оказались заложниками военного конфликта между крупнейшими державами того времени. Вспоминая эту трагедию черкесского, абазинского, ногайского и других народов, мы вспоминаем также и другие трагические даты нашей общей истории. Жертв сталинских репрессий в XX веке, жестокую и беспощадную высылку карачаевского народа. Мы должны помнить об этой дате, чтобы такой трагедии больше никогда не повторилось. Но самой лучшей памятью о погибших будет сохранение мира и согласия на земле наших предков. Абаза жвлара адкӏылара ахъада Къванча Умар йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ Кавказ айсра апны рыцӏа джьабагӏа збаз абазаква шракӏву. Проходят годы, но наша память о наших героических предках, защищавших свою честь, свободу, свою родину, жива и будет жить. Сегодня мы, конечно, понимаем, что участь наших народов, вовлечённых в Кавказскую войну, во многом была предопределена. Империи Османская, Великобритания, царская Россия, Персия. Слишком много государств желали завладеть этим стратегическим регионом. Эта кровопролитная война оставила глубокий след в судьбах многих народов Кавказа: адыгов, ногайцев, народов Дагестана, Чечни. Однако особенно остро она отразилась на убыхах и абазах. Убыхи как народ после войны и переселения в Турцию перестали существовать. А от некогда большого, сильного и многочисленного абазинского народа осталось лишь несколько тысяч человек. Но несмотря на все испытания, на всю трагичность той войны, мы сохранили свой язык, свою культуру, наше абазара, доставшееся нам от наших мудрых и мужественных предков. Агӏачважвараква рымщтахь Кавказ айсра йаладзыз хъмаштылра дакъикъала йгӏаргвалашвахтӏ. Йащтагӏайуата ауат рыхъазла йгӏаныршу асин хӏвра пшдзаква азыщтӏарцӏатӏ. Ари амш абазаква хӏыхъазла хвыта йаму йатаркӏвах йахӏайхӏварныс хӏйыхӏватӏ Абаза жвлара адкӏылара ахъада Къванча Умар. Абар май 21 ари амш, ахъмаштылра амш, ужвыгьи тшазыхӏкӏын айбащра йаладзыз рхъмаштылра хӏайззитӏта йгӏахӏгвалашвитӏ. Ауат йанакӏвызлакӏгьи йаладзыз ауи айсра, айбащра ду хӏгвы йтапӏ. Ауаса ари амш тшазыркӏитӏта зымгӏва ари памятник зырхӏвауа адзхъа хъмаштылра мшы рчпитӏ. Йсхӏвуш ауи акӏвпӏ: Аллахӏ Анчва сйыхӏвуштӏ, хӏуагӏа апхъа йдудзаз, ймчдзаз, къару змаз, ужвыгьи йара ауаса атурых йымгӏвайситӏ, аистория зырхӏвауа. Знымзара-зны хӏаргьи йара ауаса хӏмчхуштӏ, хӏщардахуштӏ, хӏыбызшва уыжвгӏандзара гьхӏымрыдзтӏ. Ужвыгьи зымгӏва срыхӏвуштӏ, абызшва тӏакӏв йшвымрыдзын, хӏыбызшвала швчважва, абанпара йгӏадзынгылуа асабиква, ахвыцква, ахвыджьква, апсышвала схӏвапӏта, йшырдыруаш, ацӏасква йшынкъвыргуш, ауыла зымгӏва срыхӏвуштӏ. Йа Аллахӏ, йанакӏвызлакӏгьи мамырызтӏ, бзиразтӏ, асабиква щарда йгӏадриуата, хӏуагӏа хъгӏата пшдзата, йшаквнагу апш бзирата хӏырбзаза. Умар йшихӏвазла, зныкӏ йуагӏа дуз, зпхьадзарала 200 бжакӏы йахӏа йнадзуз абазаква Кавказ айсра амщтахь, азджьакӏ йшырхӏвауала, 1000-кӏ, азджьакӏгьи йшырхӏвауала, 3000 аъарагӏвы ахӏа гьгӏанымхахтӏ. Йшупхьадзалакӏгьи, 85% айхӏала хӏуагӏахъа йахъанарыстӏ ауи айбащра. Айбащра ухӏваргьи угӏващушзапӏ, хӏуагӏахъа рацкӏыс абджарлагьи пхьадзаралагьи рыцӏа йымчыз агъа абазаква адуней йыквичӏвакьтӏ ухӏва ауаштӏ. Ауаса уахьчӏвала щтахьла акӏвымкӏвагьи апахьлагьи хӏпшра атахъыпӏ пшдзата, бажвта адуней хӏыквызлара ахъазла, йхӏвитӏ Къарча-Черкес Республика ауагӏа айззара адепутат Дзыуа Зауыр. Мшбзи, сайщчва, сахщчва. Йахьта амш хӏуагӏа рзыхӏва мш хьантупӏ. Уайцапшан уназхъвыцракӏ. Сквш щарда цӏитӏ, сквш щардагьи шакъу йауапӏ, ахьагӏа гьхӏылдзауам, ахъа, ну, сиздыракӏопӏ. Уайцапшауан, уа-уау, уахӏахӏай хӏва щамхъаква рыс учӏвыуа угьзыбзахушым. Пхьала хӏцара атахъыпӏ. Ауи йгӏаншаз, йгӏандыршаз йхӏхъаштылра гьауышам, ауи йхӏхьаупӏ, хӏуагӏа щарда йндырчӏветӏ. Йахьта хӏуыс зкву йопӏ тшайбытаны, тшайдкӏыланы, хӏуыс йшхъихьахуш, хӏуыс апхъала йшцуш, хӏасабичва хӏшрыдынхалуш, йшщтӏыхӏхуш, ауи хӏазхъвыцра атахъыпӏ. Арахьыла йсхӏвуш йопӏ, ауи апш айбащра чвкьа зджьаргьи гӏанумыршахын. Йзакӏвызлакӏгьи уагӏакӏгьи ари апш хӏуагӏа йырхъысыз хьагӏа, рыцхӏагӏа аджвгьи йдумыртшалахын. Арахьыла суагӏахъа сызлашвыхӏвуш йопӏ: швгӏай, бзи хӏайбашвырба, хӏайдшвыргыл, хӏайбаркӏны пхьала хӏшвчи. Дзыуа Зауыр йажваква йрыквшахӏатхитӏ сайцӏбачва йрызцауата хӏва йызхьзу Мыхц Кьарим йуысагьи. Са срыуапӏ йыдзыз абанпара, змурад йызхъвыцраква йхъватшыз, йабо хӏуарад, хӏдуней бзибара, анцӏрала йгӏалахатӏ апхыз. Са срыуапӏ йыдзыз абанпара, зыгвмачӏра зыдзрала йызхӏваз, щта йамгӏаныйа уыжвгӏандзара араъа сбзаркӏвазшва сызкъваз? Са срыуапӏ йыдзыз абанпара, ауат сырсинта сгылапӏ швпахь, ауаса сгьахӏвум рыцхӏащара, швынцӏра пшдзаквала хӏщы гӏашвхах. Алашара адкӏылара ачӏвагӏвчва «Моё родовое древо» зхьзу анкъвакъвра акӏвдыршатӏ. Ауаъа йалалыз аквтанай апхьартаква рапхьагӏвчва рпхьадзара 30-гӏв йнадзитӏ. Ауат дасу дгӏазлацӏыз ажвла ащадза ъагӏаджвыквылуа гӏаддырдыруата нхара ду акӏвдыршатӏ. Абанпараква, дызкӏылуа ахацква гӏазырбауа асуратква пшдзата йагвындыргӏвытӏ. Швапшы ауи йазынарху ахабар. Асабиква азальгӏаматра ду рылата рткъвым атурых гӏазырбауа асуратква йырхъазымкӏва йдучвам агӏахӏвахраквагьи дрыхӏазыртӏ, – лхӏвитӏ Дарыкъвахтӏ апхӏвысква радкӏылара аунашвачпагӏв Ачбокъва Зурида. Уахьчӏва абар Алашара адкӏылара рбзирала йакӏвхӏыршаз апхӏвысква рыдкӏылара хӏадынхалтӏ швабыжта, «Моё родовое древо» хӏва йакӏвхӏыршаз анкъвакъвра. Абари апшу асабиква йапхъахауа агылартаква гӏазгыз хӏрайхӏвахӏвырныс йгӏазыгӏддитӏ. Ауат йырзыхӏтахъпӏ рыжвлара йгӏазлыцӏыз ужвы йшырдыруа апшта йдрыпшдзауа йынкъвырганыс, хӏабаза уагӏа рхъа рыладухауа йгӏадзынгылырныс, ауат йыршӏпшырныс арахьарат йгӏанхаз ашӏаквагьи. Ауи акӏвпӏта абар анкъвакъвра ацӏыхъва йнахӏырдзатӏ. Йсхӏвушыз ауи акӏвпӏ, рыцӏагьи щардагӏвыта йгӏалалуата йхӏтахъын. Ауаса хӏшӏаква мачӏкӏ, йгьсыздырам йызгӏашӏасуа. Йгӏалалкваз Аллахӏ дырзыразхатӏ асабиква, ашӏаква, абауат йадыргалыз ртгӏачваква рхабарква швабыж йджьащахъвата йадыргалтӏ, йгӏазлыцӏыз рыжвлара бзита йшырдыруа хӏдырбатӏ. Ауи акӏвпӏта уахьчӏва йгӏалхӏкӏгӏатӏ йапхъахауа, йгӏвбахауа, йхпахауа гылартаква зкӏкваз, ауат цӏолата йгӏазырбаз зтурыхква сугӏа рзадыргалтӏ. Ахъазыкӏ йалалквазгьи ауатгьи йгьгӏаныгӏымыжьтӏ, ауатгьи сугӏа рзадгӏагалтӏ. Ртгӏачва абанпараква ракӏвымкӏвагьи ауат ртурыхгьи йгӏархӏвауата акӏвызма йшаъаз анкъвакъвра апны? Ауи апш турыхгьи гӏархӏвун, эссе хӏва йадыргалуан, швабыжта йджьащахъвата щарда рылапӏ аэссеквагьи, уапхьарквын ари абаза уагӏа ари апш хабар пшдза зыргаз ауагӏаква хӏылазма хӏва уапхьитӏ. Ауи акӏвпӏта йырзыстахъу хӏуагӏахъа йанакӏвызлакӏгьи згӏвадата, абанпараква згӏвадата йгӏарыцӏагылуата, сквшыжьартӏ йацбзазауата ахӏбачва, ауат рымщтахь йгӏайуа ашӏаква хӏва ауасамцара швабыжта йырзыстахъпӏ хӏабаза уагӏахъа ауаса йбзазарныс. Хӏабаза уагӏахъа хӏакӏвымкӏвагьи зымгӏва уагӏата йаъу зымгӏва ргвы анчварагӏатӏ. Рыхьызква жвдырума, йалышвххьама, амкӏва ужвы акӏвма йаналышвхуаш? Йалахӏххьатӏ, мышкӏы хӏгӏайззан ауат зымгӏва хӏалапштӏ, амш шабгу гьхӏзымхъатӏ ухӏвауаштӏ. Йауа ухӏварыквын швабыжта йджьащахъвапӏ йгӏарщтикваз, йадгӏапсалтӏ, тгӏачвала йадгӏапсалтӏ, йаъапӏ сабиква зхъазы йадызгалызгьи рыцӏа йтшыткву. Ауи акӏвпӏта мшыкӏ гьхӏзымхъатӏ ухӏвауаштӏ, ауаса зымгӏва хӏайззан хӏапхьумцаракӏ швабыжта хӏгвгьи хӏпсгьи адкӏылата хӏадынхалтӏ. Хӏахьан йгӏалухырныс апхъагылара зутуашгьи, ауи акӏвпӏта зымгӏва бзита тшдрыхӏазыртӏ. Ари анкъвакъвра «Моё родовое древо» апны араса цӏлата йчпата асабиква йырквнахӏыргитӏ. Ари ацӏла ащидзаква аунащтта йбабахата йшгӏайуа апшта ртгӏачваква рыщидзаква ауырщтуата, даргьи тгӏачвахауата, рыжвлара рхабарква, ртурыхква бзита йырдыруата йгӏарнаргвалашвауа абари анкъвакъвра йшгӏалалыз апшта, абараса асогӏаквагьи ацта абаригьи йрыхӏтитӏ. Лиза Урджь, Гуатан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзуала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала кватакӏв гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара градус 20-дза йхъалуаштӏ, ацӏх 19 градускӏдза. Апша ласра секундкӏ ауацӏала 3 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза район апынгьи кватакӏв гӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа апхара градус 11-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 14 градускӏла, апша ласра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара градус 20-дза йхъалуаштӏ, ацӏх 15 градускӏдза. Апша ласра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Миш, ну чем тебе так нравится Ситилинк? Отличный магазин бытовой техники и электроники. Широкий ассортимент. Можно оформить доставку или забрать самому из пункта выдачи. Низкие цены, прямые поставки от производителей. Миш, может, хватит уже? А ещё у них сайт удобный. Супер цены на всё в новом магазине Ситилинк в Черкесске. Смартфон Xiaomi всего за 9790 рублей. Ждём вас. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяла, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный и безналичный расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Правительство Ханты-Мансийского автономного округа Югры, Всероссийская государственная телерадиовещательная компания представляют 25-й юбилейный экологический телефестиваль «Спасти и сохранить». С 1 по 5 июня столица Югры вновь ждёт журналистов-экологов со всего мира. Подробности участия на сайте фестиваля и во всех социальных сетях. Присылайте работы, участвуйте, побеждайте! Как не стать жертвой мошенников? Вы заподозрили интернет-продавца в недобросовестности. Оставайтесь бдительным, не предпринимайте поспешных решений и при первых же подозрениях откажитесь от сделки. Встречайтесь с продавцом в общественном месте, так как это наиболее безопасный способ совершения покупки. Никогда не переводите деньги незнакомым лицам в качестве предоплаты и не сообщайте дополнительные данные банковских карт. Если в отношении вас или ваших близких совершено преступление, незамедлительно обратитесь в полицию. Казбековскийгьи Левашинск районква ррайгварала Къарча-Черкес Республика йауу аделегация Къарча къали Дербенти райщчвара йазынархаз агвыргъьахъв хъвымшква йалазларныс Дагъстан йцатӏ. 20-гӏвы йнадзуз аделегация ргвып йалан абаза, къарча, урышв йгьи нагӏвай театр агӏахъвмарыгӏвчваква. Анйараква шакӏвшази ауи йалаз ауагӏа рлахӏваракви йащтагӏайуа агӏвыра апны швапшы. Аделегация апхъапхъа Казбековск район апны ащхъабзазагӏвчва йшхӏхабзу апш чкӏахбастала йдрайгватӏ. Сегодня мы выполняем очень ответственную и приятную миссию. Мы встречаем наших дорогих гостей, друзей нашей соседней республики, Карачаево-Черкесской республики, а именно делегацию во главе с главой города Карачаевский, мэр Карачаевского городского. Да, мэр Карачаевского городского округа Альберт Асхатович. Вместе с ним встречаем делегацию. Наши дальнейшие задачи сегодня, чтобы быть ближе друг к другу. Основные цели и задачи — это развитие социально-экономической сферы, развитие в плане туризма. Почему? Потому что у вас уже богатый опыт развития туризма. Мы только начинаем, чтобы вот эти сферы наши развивались. Йащтагӏайуата Къарча къали Казбековск райони йшацынхушла агвынгӏвыра швъамачва ацӏадрышвтӏ. Агӏв республикакӏ райщчвара тшамчӏвауата, сквш щарда анбжьагӏвра рызбжьата йацбзазарнысла Казбековск район ахъада Мусаев Гаджимурат асасчва ажвапхаквала тшырзынайырхатӏ. Уадыргӏвана Къарча-Черкес Республикала аделегация ргӏайра йадахӏвуата аконцерт акӏвдыршатӏ. Ауи апны рашваква рхӏватӏ Дагъстани Къарча-Черкес республикакви аршӏыйара анхагӏвчва. Делегация Казбековск район апсабара апшдзара йабадырдыртӏ. Адунейла рахӏа йцӏолу, Европала зцӏолара метр 1120 йгьи зурала километр 55 йнадзауа Сулакский хӏва йазпхьауа апсыхӏва акӏьанджьаква йрыквчӏва йадырпшытӏ. Йыгӏвбахуз амш хӏреспублика йауаз аделегация Левашинск район йдрайгватӏ. Асасчва ршӏыйара тдзы апны Дагъстан ркультури рызкъалыцӏкви ргьама йапшырныс рылшатӏ. Ари йащтагӏайуата хӏуагӏахъаква ркультура йахъвыкву ашвакви ахӏвракви злаз аконцерт акӏвшатӏ. Йхпахауа амш хӏделегация апаштыхӏ йгӏвыджьхауа Александр йышти имам Шамили Россия архъва ргенералква ашӏашваз атыпи йадырпшытӏ. Йпщбахауа амш асасчва Дербент йдрайгватӏ. Араъа ауат арчӏаджьра нхараква рымщтахьла анышвынтара апны йгӏадыршӏыцхаз афегӏамбар Мухӏаммад йыцӏагылагӏвчва йырзынархаз ахӏахъвсин агӏахътӏра йалазларныс рылшатӏ. Дербент къалажв ауи абагъьара йадырпшырныс, атурых рахӏа цӏолата йабадырдырырныс ларпшра йдырцатӏ. Уа Левашинский район хӏцатӏ, ацӏыхъван Казбековский район хӏаъан. Ари рейша бзита йгӏахӏайгвыргъьатӏ, хӏнардастӏ, хӏыладырпшытӏ, йгӏамбаз гьаъам. Уа аныла каньонква хӏыргатӏ, гидроэлектростанцияква хӏдырбатӏ. Уже Дербент хӏгӏайын абар ари акрепость пшдза ду хӏгӏахъыкӏвшатӏ, хӏапшытӏ, йандыргыл, йаъаз, йырчпаз экскурсовод зымгӏва гӏахӏайхӏвтӏ. Швабыжта хӏырзыразпӏ, рымурадква йыртахъкву йалахӏ йгӏарыдарыхӏв, бзи йабабауа, йащтаныкъвауа, щардала ари адуней пшдза ду йалахӏ йыквырдзла. Аджьбакь Анжела, Джанкёзова Медина, Токов Рашид, Къарча-Черкес ахабарква. Щарда мцӏуата Алашара жвлара адкӏылара ргӏаджвыквцӏарала йакӏвдыршаз анкъвакъвра джьщахъвакӏ ацӏыхъва йнадырдзатӏ. Ауи анкъвакъвра ззынархаз хӏсюжет швабанардыруаштӏ. Апхъала уахьчӏва апшта агӏвычӏвгӏвыс йгӏайцхърагӏауа йапшым атехника анаъамыз хӏуагӏа зымгӏва дара рнапӏыла йырчпун. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи рыцӏа хвы змата йырпхьадзауа агӏвычӏвгӏвыс йара йнапӏыла йчпаз, йадигалаз апкъыгӏваква ракӏвта йпхьадзахитӏ. Ауи хӏа хӏбачва йдырхӏаз ашвапха чкӏвынргӏа йшдымрыдзуаш ацӏыхъва йтагылапӏ Алашара жвлара адкӏылара рынхагӏвчва. Йахьчӏва президентский грант зырхӏвауа атгарала мероприятияква акӏвхӏыршитӏ, ауи апхъала круглый столква, конкурсква, агьиква акӏвхӏыршатӏ, кружокква ахъхӏтӏытӏ. Йахьчӏвала конкурсная комиссия хӏва зырхӏвауа ауи йазгӏадатӏ министр культуры, замминистра образования, главный специалист молодёжи и туризма, агьиква щта правительство йалкву. Ауат конкурсная комиссия ажюри йалапӏта, ауат йахьчӏва йапшуаштӏ напӏлачпараква, ацӏайква йырчпаз зымгӏва. Йахьчӏвала йыжвбитӏ дара амшӏы йгӏалху напӏлачпараква, акъанджьаль йгӏалху, суратква, акъвызра чгӏвычаква йырчпазгьи хъагьи зымгӏва. Ауат щардагӏвы йалалтӏ. Аколледжква ауахьырквын 100-кӏ айхӏата ара напӏачпаралаква йаъапӏ. Ауи апхъалагьи Инстаграм апны, интернет апны конкурс хӏчпатӏ, ауаъагьи 300-кӏ айхӏата уагӏата йалалын, ауаъагьи асогӏаква рыхӏттӏ, ауаъагьи айгӏайраква йаъан, ауи интернет йшакӏвшуз акӏвын. Ужвы йахьчӏва араса ашколква йырчпаз, дара ацӏайква йырчпаз напӏыла йгӏахӏдырбатӏ, йгӏаргын, ауаса уже ауат хӏрылапшуашта, уже онлайн гьакӏвымта офлайн ухӏвушызтын, ауаса адынаква напӏчпараквала хӏырпшыта йапхъахауа атгараква рыквнхӏыргуштӏ. Мурат йшихӏвазла, знапӏлачпараква рыуа рыцӏа йагъьу йара уахьчӏва йдырхъвыхуаштӏ. Араъа апхъагылара гӏатызгазгьи датша мшыкӏ азалырхта йрайхӏвахӏвуашта асогӏаква рквнадыргуштӏ. Анапӏлачпараква рырхъвыхыгӏвчва дрылан Къарча-Черкес Республика ауагӏахъаквали ахабаргагаквали апечати аминистерства ахъада йтарагылагӏв Хуби Исльам. Ещё полностью я не успел ознакомиться со всеми работами, но уже я вижу, что здесь есть очень такие достойные работы, и это очень важно и значимо для подрастающего поколения. Сам конкурс называется «Абампара», что в переводе с абазинского языка означает это молодое поколение. И, конечно же, оно больше всего нацелено на молодое поколение, чтобы сохранить наши традиции, чтобы мы могли передавать из поколения в поколение, надо проводить, чем больше мы будем проводить таких конкурсов, тем лучше, для того, чтобы они воочию, молодёжь, могли видеть, прикоснуться к тому, как жили наши предки, как они умели делать руками своими вот замечательные такие изделия. Это очень важно. И, конечно же, большая честь находиться в экспертном совете и оценивать такие великолепные работы. Конечно же, в мире современных технологий, гаджетов и интернет-зависимости для детей, для школьников это очень важно, когда они собираются вот в такие кружки, где они своими руками создают как картины, так и вот такие замечательные вещи, как мы сегодня наблюдаем вот на этой выставке. Безусловно, мы будем объективны в своих решениях, и выиграет достойнейший из всех участников. Лиза Урыджь, Гватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Аспорт ахабарква. Май 21, 22 Черкесск къала дзгӏвбжьайачӏва апны юбилейный аспорт дзы «Кубок Дружбы» зхьзыз хвитра абакӏрала Россия ауацӏала турнир акӏвшатӏ. Ауи Щабзыхуа Тимури Сакиев Мухтари рхъмаштылра йазынархан. Анкъвакъвраква ргӏарбараква шакӏвшваз хӏтелекомпания нхагӏвчва йдырхӏазырыз асюжет швахьанаргӏвазуштӏ. Атурнир май 22 асахӏат 10 йалагатӏ. Ауат йгӏалалырныс йахвитын асквшква 2008, 2008 йгӏадрита зхӏахьарала 29, 31, 32, 41 кьыл зчахьуаз ачкӏвынчва. Ахвит абакӏраква джвыквырцӏара апхъала йгӏадгылыз анкъвакъвыгӏвчва йрайхӏвахтӏ спортла аминистр йапхъахауа йтарагылагӏв Тхагапсов Ахмед, Къарча-Черкес Республика апны хвит абакӏрала афедерация авице-президент Ажьи Азнаур, Темрезов Наурыз, Сакиев Мухтар йаба йгьи анкъвакъвраква рыдгалра йацхърагӏаз Щабзыхуаргӏа ртӏкъвым гӏащтӏийгӏв Алик. Салам алейкум, дорогие друзья! От рода Шебзуховых хотим поприветствовать организаторов, участников, тренеров личных, судей, зрителей, гостей нашей республики на турнире по вольной борьбе среди юношей, посвященный, Кубок Дружбы называется, посвященный памяти двух прекрасных людей, двух друзей, двух спортсменов, двух мастеров спорта по вольной борьбе Тимура Шебзухова и Мухтара Сакиева. От рода Шебзуховых хотим выразить слова благодарности всем тем, кто сегодня нашел время, пришел в этот прекрасный зал, чтобы вместе с нами разделить вот это прекрасное мероприятие. Йгӏадзынгылуа аспортсмен шӏаква абжьагажваквала тшырзынайырхатӏ атурнир зхъмаштылра йазынархаз аспорт амастерква, агӏвгӏвзачва бзикӏ Щабзыхуа Тимури Сакиев Мухтари йырбжьагӏвыз Сидаков Аслангьи. Ребятам хочу сказать, надо делать две вещи: учиться и бороться. Больше никуда не лезьте. Если вы берете в руки телефон, попробуйте в телефоне что-то нарисовать. Там что-то вычислить в телефоне, а не играть постоянно. В любой незнакомой ситуации обращаться к отцу, тренеру. Вот по этому пути вы должны идти. Поближе к залу все время держитесь, и тогда у вас все будет хорошо. Йащтагӏайуата агвыпква ранираква акӏвшатӏ. Абакӏыгӏвчва зымгӏва бзита тшгӏадырбун, ауаса йгӏалхӏкӏгӏарныс йхӏтахъыпӏ афинал бжа апны йашӏашваз Абаза район хӏычкӏвынчви Нагӏвай район ргӏащтийыгӏвчви рабакӏра. Арат агӏвычкӏвынчва щтахьла йгӏатымхъауата айрышта айгӏайра йазабакӏуан. Ауаса хӏабаза хъацӏа ари атшын тӏакӏв йгьгӏайыдамхӏвтӏ, апхъагылара дызцабакӏуаз йтигатӏ. Аспорт апны агатагьи цитӏ, зны уайгӏайитӏ, зынгьи угӏалахитӏ. Аспортсмен бзи дыззычӏвырхъара атахъу айгӏайра заджвыкӏ гьакӏвым. Йбергьльу аспортсмен йгӏарбара дуу йхӏали йабакӏыщи ракӏвапӏ. Хӏабакӏыгӏвчва гвып «Абаза» тшгӏадырбауа дапшырныс, ауат дрыцӏагылырныс атурнир дгӏайтӏ Абаза муниципал район ахъада Кӏвыждза Руслан. Йахьчӏвала ари атурнир акӏвшауа, ари анкъвакъвра Тимури Мухтари рыхъазла акӏвпӏ. Хӏанцӏайыз хӏацабакӏуан, тренировка ацахӏчпун. Агӏвзачваква хӏайззан, зымгӏва хӏалагьагьан. Ари апш турнир акӏвхӏыршитӏ. Цӏыпхгьи зны йакӏвхӏыршатӏ, сынчӏвагьи зны йакӏвхӏыршатӏ. Ахьызгьи Кубок Дружбы, ахьызгьи символично зымгӏва общекомандно ззыхӏчпаш, абгу шабадыруаш, шакьангьашуаш, шадгылуаш. Ауи акӏвпӏ бзи. Йалахӏ, ужвыгьи сквш щардакӏ йхӏайрычпапӏ. «Кубок Дружбы» хӏва йызхьзыз Россияла йакӏвшаз атурнир агӏарбараква йащтагӏайуата йакӏвшатӏ. Йапхъахауа агыларта рпхьадзарала ймачӏызтынгьи Нагӏвай район рабакӏыгӏвчва гвып йтыргатӏ. Ауат йамырдауа акубоки согӏата сом 100000 рквнадыргатӏ. Йыгӏвбахауа агыларти сом 1100 Зеленчук район йгӏатыргатӏ. Йхпахауа агыларта Хӏабаза район рабакӏыгӏвчва йыркӏытӏ. Хӏычкӏвынчва согӏата 1050 гӏатыргатӏ. Атурнир абакӏыгӏвчвагьи абжьагӏвчвагьи йгӏадгылыз асасчвагьи алахӏвара пшдзакви агӏагвалашвахра пхакви рызгӏаннажьтӏ. Аджьбакь Анжела, Шаков Мусали, Аджьбакъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза район афутбол асыгӏвчва ргвып ашӏара лакоболла йакӏвшаз ауагӏахъа турнир апны йапхъагылагӏвхатӏ. Анкъвакъвраква май 22-23 руацӏала Саритюз кыт апны йакӏвшатӏ. Ауат Псхваб къала йауа агӏвгвыпкӏгьи рылапхьадзата 12 гвыпкӏ ркъаруква дырхъвыхырныс йгӏалалтӏ. Атопасыгӏвчва шӏаква райгӏайра алшара гӏарнатӏ Россия ауацӏала лакобол хъвмаррала йакӏвшуш анкъвакъвраква йалазларныс. Ачкӏвынчва райгӏайрала агвы йгӏатыцӏуата хӏрайхӏвахӏвитӏ. Рбжьагӏвчви дари азгӏвадара багъьи адахӏвраквагьи рахӏагьи щардазларныс рзыхӏтахъпӏ. Ауыла ахабарква йалу анатра алхӏыргитӏ. Сара Аджьба Кьанжела бзила швасхӏвитӏ. Йшвхъшвымраштылын уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏ рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Ауаъа йшвылшуштӏ хӏмакъамалацӏагӏв Бергьльы Гваджьа Галина йылзынарху апрограмма швапшырныс.